Ndikhumbula kunyaka endafika ngayo ukudibasela nabantu abatsha. Ngapotshwa nguplaymate ukuba kuzaba kwiDoyinti engizalwayo nenginjani. Kwathiwa ngithintane sanikwa ilizwi lathi yabona inxenye yenu sathana. Xa ithethayo ungayiva accent yakhe ingathi iyacaca nje hayi ngoku ikhulele esiXhoseni ngohlobo lwami ndisithetha ngalo isiXhosa. Yabuza uzawuqala abanye. Ya. Sasitankonzo kaba umathafeni apho sasikhona. Ngayimfanele ngaphansi siyaphakamisa. Lokhu kwabadwa kukho abantu ekonzweni abangokuthatha. Abantu abacetywayo uthi xa uthetha nojaji umlungisa njengoba ufuna umlungiselele enkonzweni uvuka yintloko uvuya nendiphethe. Uyabona ke ekukhuleni kwami wayesithi uba uvumelela uba uyambhaptiza uba ukode aphule kwesandleni yeke ngoba kazuhlala. Uthi uyanomthandazo wakho uzawukhawuka ngoba uzawumenza kakusiyo okanye nawe ukhadlwe wezimfana. UClement uthetha naye uClement akutsho ngathi. Xa ibukela uClement ukuba uClement ngathi ngoba ngibona bazivumele. Ayikumathi asondisana ngaphambili. Athokuba athokuba inhloko kanti ndibokuhlaza nento yathanda nje ukuba bakhwele akazileso ngenza ngoba umntana uthumba nje ikhamba sekele sandle kuba uzafaka ngebala kangabe eyenza uClement konke yayiphuma ethi ungumuntu olobhelwane ngomuntu yabelovelwane uClement nangemini uClement ewayenzakele ngayo ngomisa umntana wathi uClement wawuya wangaClement sakho ngichithile uClement uClement ngubhoyi usapho uClement uyazana nemele uClement futhi uClement apha enkonzweni besikhula belinenhlawulo ngelaxesha enandiphatha lenhloko. Bebesithi xa bebheke emnyango ndikhwele esitulweni ndimgibisele ulunga latala futhi soze ndimphose ndimchana obambelele eqandweni. Abantu mbona unomsindo uClement ebelilifana lotawo ngoba uClement ndingamboni nokuyathina ngokuClement soze akhatha ndibona uClement akhwele esitulweni. Indilo nokukhule esitulweni oyintombazana. Kodwa umntu angafuna uyenza ecaweni. uClement ebeyazi ukuba hayi ngokuba esitulweni. Besibanje into uClement nathemba kukhona abaphathi bomtshana. Sebakhona abaphathi bomtshana bakhona abantu abahamba ihiyebithi zalapha enkonzweni. Abantu asikhange sibe nangani noClement kwalapha enkonzweni. Usibethe isearch lakhe ndiyovamela ndifuna uvalela ikhaya before sebahamba kodwa mmise uClement ndikhumbula amazwi esakhe sawashumayela kuye athi ndawubuya nobomi ngokuba amanye amazwi wakhe elinye ilizwi labaphathishimali uClement lelokuphuma walapho
ngabe kuthiwa kuyakhutshwa esinothatha upelelana simkhuphe ngaphandle sibambone ngekhaya simnyathela yonke into kaludade uyithethele umdlalo wakhe akho into endiyithanda kulodade obingathi uhloniphiwe inkomo mna ndinabo ngqwabalala kakhulu ukuthi kodwa umntu ungenza ngeso hloniphiwe inkomo ukhona ubonakala usofa once uhloniphiwe inkomo kumke yakingafaka ngokwe-age lesimingane kodwa ungasoze umhlangane lokubazisana yami kanganhlobo ahloniphangane kokuphila kambe ndiyabona nalalo ithi bawunganile ingadingene kodwa singabemuntu kho uyabuza kanye ulinganisa aba balungu kanye kodwa eyo nanto ndicinga ukuba ndibonile okanye nayinothisa nje kanye nabanye abantu bayibone kuye uyabona imisebenzi yenkonzo njengoba ixesha elininzi ebephangela ebekwazi ukuphangana afune abuze ukuba into efanayo iyenziwe enkonzweni ndimxelele nokuba kumtiwe kudebe endaweni ethile uhlobo lokuya kwindawo bangakafumana emaayintelesekisekuthi uthe ubekwa lixesha mabuze ukuphangana le ixesha liyadlula ingayibangela ingenza njani nabantu yonke inkonzo ebengasuke enze zonke bakhala lobenza ngalo ebenkalakhala kubukheli aqiniseke ibukheli zakhe ukuphangana ziyayazi ithini leyabo akhothi ngako ezayithetha kuba lo daba usikholisile kakhulu ukuthi njengoba uba ukufundiswa besitsho akakhange aye kwi-hearings zenkonzo akho nento enkulu ebeke wayenza ingathi mhlawumbe ungamthatha usekwi-hearing yenkonzo tu yonke into yenkonzo ebenza ngolu hlobo lufuneka njalo angayaziyo ebeyibuza. That is why ndisithi ayikho into endimazi ngayo ngumazi ngokuthanda inkonzo kasebenzi. Elizabeth
zonke zokuhlala nabulisi nakwihlobo lezalamali. Mandulele abawumongameli ngethuba kumdlalo andizibambi obawo sebegabule into nje endizayithetha inye nje ukuvuya okubana sidibanisa amehlo kunye naye phambi kokubana andilunge udade ngoba ufika umama u-April phaya echaza ukuthi udade eluzabheke sothuka lolo sakhulu imoto sayojongana naye kusokuliswa esibhedlela udade Clement sambona asabonano engathi noko ingabangela uba sidibane kwendalo kodwa sithe sakuva kusuku olulandelayo kokubana udibukile azange sibonele kodwa ke uClement enyanisweni yonke into ebeza kukiqondile kangangoba unduluke uClement eqaphele nto phaya enkonzweni ukhona umntana besazabhalisa uhlala phakathi kwabantwana abancinci wabona ukuthi imeko yakokwabo ihlelelekile wasithi qishi waya kudabawana wathi dabawo laa mntana ndizamjongela ndinwenele okokubana uthi ubheke koqinisile abe ngomnye wenani elizawunceda so ndithetha ukuthi uClement ibingumntu nyhani ubungasoze umbone enobunye ubuso le piki ndibonayo unjiyana kanye kongamazi sengisithi uba yonke into yakhe indaba yakhe istraight ibiyodlula nje straight engasukisi andizubamde kakhulu kodwa into esiyibulelayo ukuba sabulela kakhulu wanenkxaso enezi phakathi ebantwini thetha ukuthi ngaloo mazwi andizukwenza
ndikhwethe ibhasi ndiyatshayisa khange ngapho ngarayitanga khange ngapho ngalomlozi khandiqhakamile inikwe izizwe nethathu ikabishop ngiyosebenzayo kubishop nabanye bishop noma mbele
sobakho libenza kakhulu. Umzi wabafana eMathilini sibenza uPhastor ibandla lonke abantu abaseflat wonke uMathixo okhoyo uPoliva ibezami ngegama Yesu Kristu ulembazana babo ngoku usomkela usisi ekhaya emanene ndamamela umfundisi wesomkela phaa ngizame indlela yokuobserva into endawo ixinene apha uxinene uthi ke ubishop wam efriend yam endadibana nayo ngigula ndenzinokwenza Mampere, ye-16, I think, kwakungoLwesibini, ndandingene phaa kuyesetshana ngiyole awukhipha izitulo kubasuswa abantu ndangena ndaphuma ndamangena nge-17 no sorry ngoLwesibini 17 ngoLwesithathu 18 ndiyakusetshana namhlanje andazi njengoba andazi ngathi nayishona nesizanga sakhe andazi kazi into zamhla itheni ngathi awumuntu hana okay andileti yini sokumbini ke sokucela ngithi kwa zalinga kumbe nakhe ukuthi wethuba dala adisafika sendlela ndibone ndisipha ubunzima ndifike ndimbone ekusweni bayikhona ngafanisa sincokole nje ayixelele ndincokole nayo ndiphinde ngosuku lwabona isondisa ndifike nobo ngobuso bakhe bungafana beza ngosithanda ngabuza uba uzawukwazi njani umsebenzi wakhe umsebenzi wakhe unento okwenza nomntu kuthiwa ke manisa kwabona bomntu imali xa-ke andikwazi ukuvula andifike ngolosini noko ungini phinde ngolosihlanu ndijikele ndifike nantona ndithetha athi siyacela khawuyekeli qha ngengwakho ndiphethe sabe suwatyukela matyalaka ndathokhe mandithi umongameli wam makandinike i-dispensation yokuzapepethi because ifriend yam iswelekela ibandla lam liyayazi into yoba ndilapha ndibugudangane kodwa liyayazi bandilapha qha aliyazi bandithetha dispensation yam ngeyokuza ngizimasa kanti bathi beyiza minute of presence ungathethisa bishop lolusapho xa kuthiwa mandikuthwini athi amaxhosa asejoshua akulahlwa mbele kafele and ososixhosa sinzima ngoba singathi sihlokuthi ngoba ezawuthiwa wogadikana uyeke uzama inqawubuju eyona ntle nebukelekayo nemamelekayo sesimilo sale ntombi bona ke xa kuthethwa ngomntu namntu edubile ngemphangele yena ndisho ukuba mna indawo kulumntu
Mungu siyafunda sifunda kakhulu kangaka. Asifundi kuthela tata umntwana wamabatha ahambe emveni kwakhe. Kanti sekangaqenge nawo amabatha uhamba. Ngizamnika le verse bethiwa ndisuka kumdumane umuntu. Verse 22, verse 23, verse 24, verse 25, 26, ababayini. 27 chapter 15. Ihambo lelisuka Masrele kulwandle olukhulu. Ngoku basuka ndifuna ukubizana kwinqaku yeshura. Andabana banamno lena. Basuka kwinqaku yeshura. Ukuthi abishophu banani practice. Everything banani. Bana yoba yi-boarding card. Ngoba ilifu ngaphambili likhona. Ebheki ilifu likhona. Emaqaleni ilifu likhona. Basekhona. uMoses uyabakha ukulela. Olsapho lonke ngokwembali eBhayibhile lizelelwe yifuthi. uMoses yedwa okwaziyo ukuthi waphume iphutha wabheka kwaMidian. Tutwendethu. Ohlangana. Engimini na bakuthixo amandla nikwavuma. Ndingathanda notata wenu ngathi awubhujelwe awuxoli namhlanje. Into endaza ukugqobhoka koobhishophu sebhujele umntu ucinga nenginginya oba yifisa ntoni utshintshe ifocus. Ngoba ifocus yakhe ngelaba bantu ubhujele. But today ifocus yabo aba bantu bazakhalelile. Kanti aba bantu beze kubo ngokwesiphosa lwabatyana. Abanye abaphansi bezibhalo ubhishophu wam bathi bahambe iintsuku eziyi-25. Abanye bathi ziyi-28. Ndicela sivumelane kodwa uba 50 k's between iMara kunye nenqaku yeshura. Ayikho ingxaki apha. Ingxaki inye ngamanzi. Bakabokuyesu awakho amanzi osela. And xa umncane unxaniwe. Ngoba abantwana kuyantoni. Nesonto enamasifikha. Because abo bantu abanawo amanzi okusela. Umuntu enxaniwe akafuni bonke. Akafuni cold drink. Ufuna amanzi. Lendizana zamaStrayeli apha yilonto ku-26 kuyoma ku-22 yoma ku-26. Bangabontu ke abathanda ukuphalaza. Tutwenza sekhaya. Bangabontu abathanda ukuphalaza. Kabefika apha eMara bathi usikhuphe nje iphutha ebekhona amanzi. Bangabantu balonto. Yakumsuku bangabantu abathanda ukulala ngebhek. Abanayo into kuthiwa elizwe yi-future. Balento sebhek. Izulu besihluthi namhlanje sibebeko yingxaki yamaStrayeli. Ivele umshwana namhlanje ngiyangibuza bishophu. Ndithi kuningi ngamnyangana njengekukenzebandla. Eyakho imara ngeyiphi? No, don't answer me now.
ngoba bese jaba kufanele yona ubona ungumkristu kama uthibane nemana usemude nothando lukathixo bakusekisana ke ngoku nansi ngakho uthixo miracles uthi bishop uthixo pha Moses ithatha nje isihlava bayabona Moses thatha nje isihlava ufake emanzini hayi mani khawube nomfanekiso womnqweno nomasirayeli kayegoba leyokusela aphakama amanzi amtyuba hayi namukaphathazeka noko anoko kawunomncila isihlava zamasirayeli kandawo kunokhathazeka now ngamanye amaxesha babuza uthixo njani lo usithathe umntana ka-81 akho sono ngokubuza loo thina njengabazali sicinga abantwana bethu bazinwaba but uthixo akacingi le nto siyidingayo yisho ndandingayazi mna oba uthixo uyahlala notshaba lwakho anokole ngawe ndibona uthixo intengosa notshaba lwakhe yentwana sekufa uthi uthixo kuyo uthi usakhala uthi uthixo kuye unghalele ujobu umkhonzi wakhe yeyi usakhala wathi uthi usakhala kuyo lusaphola kwamthumana uthi umbiyane wena ujobu kodwa ungaluthobi impilo angabuya ngamandla nojuda bathi kwenza isivumelwano bengeyazinto amasela bengeyafaka ishanakho yakubheka kuthixo uthixo afuna uthixo ngayo wathi uthixo hami yakuyo Mose uthixo hami yakuye yambona ka usiphiza umsila ephuma esiyakujobe ekala phezulu ekhakhaya bekeyintumezantsi ithi phantha bisho ujobe wayinabantwana balishumi amakhwenkwe wayinamadoda nathembe intombi nentano zaphuma ngakinenye yeke into ezenzekileyo pha kodwa ndandinendiyithanda uthi unokujobi awumlasingayo nothixo ufebeka lisho uthi kawufuna ibhayibhile yesigrike uthi uthanda nomkhonfrant kwayuda uba ngaba wenze ityala uyapanishwa uthixo so le meko kayobi yalinje yayithemba uthi kukwisono asenzile ujobi friends are going to feel really some comfort. But because of so sometimes the car would take off from them. I live from the link as a lot of us and I'm getting from the 28, 27. Get on some. After 29 days at Lengata, Dubai, African Resource Ellen. Ofiamazi, Elnani, it is better not playing 12. If it's a Masunu, he's 5 hands, but what do we say? But what I get at the Haifa, in the other country, that's a good one, but every night, you have put Torah. Mama, what do you mean? Not think of it, that's the Ellen. Ain't there a sense of that side of the show? We are the Mama Boxo. Then now she wouldn't go to another little small restaurant. Mara today, Ellen tomorrow. I know we are on treasure. One sort of 3 years was taken out of the face.
manjega ga ito sige. Dahil nga mga ako sa nawang isa pang labi ito. Ang sasara ka, sa pinda lang ka tuwi. Ang gawin ka kaya ng pumulong sa nawang. Hindi na sisi. Kapulong sa nawang pa. Sa fika pa sa ulo sopa. Ang naman nila sa ulo sopa. O tukong sana. Sa kalit sa kalat. We figure out evidence. Channel was part. Now, Joey says we need that's how our friends came here by a system. Yachi says then the next hour show. Yachi is the don't worry system. A system. As soon as the rule of take soil, this is a warehouse. Now, soon as you want to Mamudi, they are no one now. For them, give you space. And then we move this all in our space. And then Tanya, who's a warehouse. I was Sonia, see you bring up for her. I don't know what we see then. 273. If there's no people, they see it anyway. See, kill and study. See, what's who get on the planet. The president's really not who get on the planet.
funda ngawo sosini. Awu Nkosi yami Yehova, yabona walenza izulu nehlabathi ngamandla akho amakhulu nangendalo yakho eyomeleleyo, akukho nto ikunqabeleyo. Makesiyeke nyundo siqwalasele i-exclamation okanye isikhumbuzo athi lo mfo kukhipha kuthiwa ku-appreciate okanye kuncoma, kukhipha kuthiwa sisiqhelo. Imost yethu ihamba ngesiqhelo, kodwa uYeremiya namhlanje uthi azothikileko amjongani bayiThixo. Lo Thixo ngodala uthi uma sisula ikhaya wena uthi kungekabikho sizukulwana. Bayonkosi, kodwa lo mfo namhlanje usebenzisa isikhuzo esithi noba imoto uke wathi imoto yakho Twitter bona umuntu ungawuboni. Ube ungubusi ngoba ngumyeni wakho wawuthi umtyobe entloko uthi ubone into ubungayiboni. uYeremiya namhlanje uthi let us learn to appreciate le nto esinayo. Lo mfubizo kukubi ngoba basihlalela umthi uyabahlalela izawuthini kodwa abantu baqinisa intloko. Uthi mamele kagqitha Nkosi yami alo iyaphuhla ke ngoku into yokokuba into nayo yikhathale okanye umome ngento uthi my God, ithatha possession. This is mine and only mine. Wawuyinqoba into nokuhlafuzekile njengwesimnamefuna engalutho khaya uvele uthi Thixo wami, Thixo wami, Thixo wami. How
utata uthi ngeke wami nekufaka wami umenzo wakhe bakhona abantu abayikekezayo indawo kuyo inhliziyo yakhe ilapha eyikude yitsho nosothi since your heart is here with me but your mind is on the other side of town namhlanje uJeremiya uthi masongele uThixo siboluhle uyayikhasa okufayimanga mbangentoni uthi wenzizo nomhlaba yekuthatha for granted into zenzeleyo mamulo laa milimili wawuthengela yi-appreciate abantu bangenwa sisiphelo uthi Thixo wenza izulu nomhlaba ngamandla akho uthi kunamandla bazali okusithinta sibenye athi kwakeni okungena kwenziwayo kuyenziwa nguThixo namhlanje kunamakhalane izediphini okuzawasusa uThixo amakhalane ukuthi umbhala phosimekhona awumadelwanto baninzi apha kuthi kwezimeko namhlanje funa ugodule usithi uThixo akancedwa sibone intolongweni kwawukhaza amaphupho waphuma lomntu wabuyela ngafana uthi ngoko ndisikhumbula isono sami ikhona indoda uthi makaqaqwa athama ngesi he is Jehovah Jireh the provider awunyuku abrabita uthumyana nazi shethe ifike amthanda uAbraham uthi wakanqatyelwa kule meko kuyo uthi uyayithinta ibe angena uPawulo seJerusalem babaleka wazizwa kuba bewazi izono lakhe belinjani bayibona uthi lokhu kumele ndibobona uthi wabona nje namhlanje amatiliba I hope I'm appreciating Clement Esaphini. I come on, yes, there's no use carrying over appreciating the Esaphini. What an unfair uthikwa kanakhelwane akhona phakathi kwethu abangayaziyo bazawuqala ngempilo kodwa namhlanje yazi uThixo akanakhelwane. Sometimes abantu abanopower bagenga against you kodwa yazi uThixo akanakhelwane ngoba ahappy ungena kubuvila bayibona inkosi andibona nisiya udasithaze sisondela phakathi awungasikwa uyakumama ngale mini kuba sinendlela ethile singotata yobonisa uba ngenelanga ufuna ngenelele kumama mane sithi uzama kutwayona wena lo mama wayithile wathi ngibona umntana ikwazi uyifaka umsesa uthi lo mfoko uThixo uthumela uThixo lapha abayona lokumkani kodwa uThixo ngalikatshelwanga xa emini uthi apho izinja zimkhaphe khona igazi likanelakho ukuba benzeka uzabuyela kuwe ububi ke xa kufikile
uphelelwa bubuthongo ebusuku ube nento ekuthiwa yi-insomnia. Omnye mane sithi andikwazi uphefumla, hayi sihlele esangweni wena silapho awukhole kuguguleni uluthuntu ngamanye indaba avuleluthi when you say lakini uthixo ungalatshelwa wavela wathumela abathunzi noba imeko yakho ithini uzakhulula wena funeka veliwa mina ufuna umendo uthixo uzakunika. Bakhona nababoyikati athi sefikile athi yusuthi nomhlaba betho intanga kodwa uthixo kanakela lisavela igama lithi thetha khona lengathi ungayithetha awudali imfundo yokuphekela kakunzimeli webunguzi ulawo madoda wasuka kumaguzi wenza icebo ngokuthixo akanqatyelwanga waphiwa igama loba ngumkholwa wakubekwe emanzini. uthixo uneplani ngawo nguwe lo ungafuza uthixo kodwa noba imeko yakithi uthixo uzakuphila. Khona umnyada athi hayi li-26 ndifuna imali, hayi awulindi mali 26 uthixo akakhalifana uza kunika imali ewuyifuna. Kasitshoyo akagule enyameni uthixo ukhona okaphezu kwakula wayebongozi khona ilodelelayo uthi unaxesha uyafuna na kwakazwa imbali yokungaphili nguwe wayebongozi ukhangela kwindawo ezizonke imbili indoda enengqondo njengoba umbona ifuna ntoni impilo ishiya ntoni umnini aqondela amanzi amfumana funeka ndiyokuhlamba ngeyeza elayini funa ukubona ke ugabile phaa uneentlobo ngoba zikhona into ezenzindlu owethu uthixoakaka nokuwenelayo yes bayobunguzi awu base-amplification kanigoduka khawuhambe nje bawubona umhlobo ezweni. Uyabona bamvulana alavi kale nokuthi asizi isixhosa sizakhaa nathi awubona mhlawumbe ugibele kudala phela kahlali lakhaya namhlanje ngaphishe bazalwane uthixo uyanyuka wawumnqoba uthixo uyongeza kwizinto athi uvaliselanga funa
nenhliziyo. Ibhili yakho manihlabele ngaphansi ngoba yiyana. Yeke tata nalento mani sithi lana mani seyiphayile akekho nomani umama wekhaya kumama bantwana
shining light in all I say and do, that the world may see Christ lives in me and learn to love His ways. See it be shining, O Lord, in all I say, in all I say and do, that the world may see Christ lives in me. Keep me shining, O Lord, in all I say, in all I say and do, that the world may see Christ lives in me. Amen.
yako kuthethwa into ezisukileyo ngawo kodwa kwakho ngikhoba yakubakhankanyela kwelabandazi nalo elamafilisti kunye nesetiya kunye nekabushi ngoba isindisele kwisimo iyakuthi lo nalo uzalele kuyo abe yena osenyangweni eyizizisi uyakubala ekuzibhaleni izizi athi abaya bazilele kuyo basi bevuma beqamba bethi yonke imithombo yami
Sidulise la zonke ihlalo total zonke ihlalo zokonzo particular ubishop Godwa bawubona iwesa because ele poster ele side njengebishop ezibishop alizindisa abantu ihlonekile bazali mankhawuleza manqale zifunele yonke lendlela yokwendawo abanye basuke kwindawo Cape Town Eastern Cape njalo siyanibulela intoba sinike saziva intoba siyipriority kule meko kaBulathi sifuna ukubulela amabandla onke since bawo ubishop bafumaniseka intoba uBulathi ushiyile from the first day kwenzeka bawokohlangano itundwane kuthiwa amabandla kapolisi angobusi kuba bawugodwana uba ungayifumani eziboni lento hlala nawe ndihlale ngokuba amabandla bebambona esebenzisana ngomcimbi wale ntombi ukutsho ke ndinikile ngokuthi uba ulifunike rongo ndinikeza into babesebenziswana ndibulela abahlali in particular abamelwane because since day one abamelwane nabahlali basePete benze ishori intoba asiziva silungi abantu bebephuma kwizindlu zabo every minute bakhona bazojonga intoba noko singazenzakalisi okwesibili kwakubamelwane since abantu bebefika befika kwindawo ngendawo abamelwane bavule izindlu zabo to make sure intoba bayasi-assista ukwenzela intoba abantu bangalambathi ekhawulezweni ndithi kawungema ndibulele oomama abaphaa kwemakhaya abalungiselelayo ndibulele abantu bebeyokwenza laa ndluli kwale ntombi wonke umntu oparticipatekileyo kulaa mcimbi ndiyambulela people anisoze ndiyiqonde intoba nisenze saziva intoba ninathi vlelele andithi nibiza wonke umntu uyazazi ingubo endalileyo ukuyikhavarisa kuba kubekwe umntu oshumayelana kwivesi esidlula ngayo inkolo sefundisa lwam mna bephethe ngomolosi ithi laa vesi bawukodwa umvuzo wenu ngumkhulu emazulwini andizuyishumayela andizuyithini yifunda uyi-analyze uyizise kule meko intoba owena umvuzo mkhulu emazulwini ngalo mazwi ndifuna ukwenza umbulelo kuni nonke enkosi ibaphinde ndinike ukuya kwethu sizabuyela phaya
Sipelela wonke ba. Choga, mani ba manani? Ndikushicilele.